methu cuddio o'r awyr las. Helen i fi o'r band HMS Morris. O'n i yn coleg yn Aberystwyth, a fi yn gweld eisiau fe. Ond fi wir yn mwynhau dod nôl i Aberystwyth. Mae jyst yn dod â atgofion melys nôl ato fi. Fi mor falch bod fi'n cael cyfle i ddod nôl i Aberystwyth i weld y dre unwaith eto. A ges i 3 blynedd, falle un o 3 blynedd gorau bywyd fi yn Aberystwyth. So mae'n neis iawn bod nôl yma. Enw i Gwyn Rose, bys i Prifysgol Aberystwyth yn wario gyda ac anu i Los Blancos. Dis i Aberystwyth fel myfyriwr a cael Wheel of a Time ac yn y pobl newydd. So mae Aber yn sponsro Maesbi a Gofre Selan heno, so mae'n gred bod nhw'n hybu music Cymraeg a cael bandi gred yn wario. Fi'n caru dod i Aber. Joel Mastral, mae'n actually le mor hyfryd. Rwy'n gwybod mor... Mae'n really cool bod Prifysgol Aberystwyth yn nodi'r digwyddiad yma. Mae'n galonogol, neis bod rhywbeth mor academaidd yn barod i wythio'r cwch allan a hybu y Gymraeg drwy cerddoriaeth Cymraeg. Da ewch chi Prifysgol Aberystwyth. Enw fi yw Gwion a fi yn y band Ruffian. Fi'n dod o Aberystwyth, ond nes i hefyd benderfynu dod i Brifysgol yn Aberystwyth achos bod e'n lle mor brydferth yn ystod y haf ac yn ystod y gaeaf. A dyna'r peth bwysig am Aberystwyth yw mae Aberystwyth yn le mor hyfryd i fyw achos mae gyda chi gymaint o bethau o gwmpas. Mae'n ddigonedd o bethau chi'n neud. Ar gynta dwi'n aelod o'r Gledrau. Nes i astudio yma am 2 blynedd yn gwneud Cymraeg proffesiynol, ond nes i benderfynu byw yma flwyddyn ychwanegol ar ôl graddio achos o'n i methdyd tata mewn un clean cut. Mae'n dre hyfryd i astudio yma ag i fyw yma, a dwi wrth y modd yn dod nôl yma am y diwrnod neu am y noson neu be bynnag. Swnio'n cheesy, ond pan ti'n dod lawr yr all na ti'n gweld y môr, mae'n rhywbeth eitha special yn digwydd.